Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Clash of Clans ловзуш долчу играх ловзуш яккха лерина ю вай тахана видео. ХӀокху видео тӀехь сан шуьга кхайкхам бара, хьоме доттагӀий, вай кланехь 30 стаг бен вац, шу клане дахка лууш делахь, хӀокху бухахь ссылка юьтур ю шуна, и хӀун ссылка хир ю аьлча, группи чу валалуш WhatsApp чохь. Иза группи чохь вай кланера кхо игрок хир ву Сарукех. Цара къобал вина-винарг хӀокху вай клане сехьа а волуш, шу базанаш талла а толлуш, иштта клан дебор ю вай, вала лууш верг валахь мелла а сиха группи чу а валий, салам ло, шайн базин сурт чу а кхоссий, собар де, шу базега и чохь волу вай кланера кхо Сарук Хьамзат, Аслан, Ӏилман хила там бу. Цара иштта талла а теллина шу клане хьадалор ду шуна. Иза доцца дийцича, цхьа группа Академия аьлла, иштта группа хир ю вай. Рашерш, цхьа ловза ца хуурш, уьш хьа чу ца лелхийта. Делахь ловза-м ца хаьа суна, ловза Ӏемар-м вара сан, Дауд шайн клане ваийтахьара бохуш берш балахь, уьш хьаоьцур бу, делахь иштта хаттарца дукха церан гӀуллакх лаьтташ. Иштта и дара сан, доттагӀий, шуьга ала лууш. ХӀинца шуна хӀара хьагуш ерг база ю вай, дагадогӀу хир ду шуна, тӀаьхьара вай видео чу кхоьссинчу вай база муха яра. Цул тӀаьхьа дуккха хийцамаш а хилла. ХӀинца иштта кланенаш гойтур бу шуна ас тӀехула водуш-водуш. ХӀорш вай кланенаш бу шуна. ЧӀогӀа клан дукха ца Ӏаш, 10-гӀа метте хьалаер йолуш ша ю, Дала мукъалахь. ХӀокху вай кланехь болчара къахьегар бахьана долуш иштта хьалаоьцуш ю. Царна дуккха баркалла ду, кланехь мел волчаьрга дуккха салам-маршалла ду, сайн кланерчаьрга. Иштта бойуш мел болчаьрга а дукха. Иштта хӀокху тӀехь дӀаерзайо ас, хьоме доттагӀий, видео. Юха карладоккхуш боху шуна, клане вала лууш верг валахь, дехар дара сан, шаьш Clash of Clans ловзуш воцург иза группи чу а ца лелхар, цхьа ца оьшуш долу хеттарш дац, уьш шу ца дар. Дала мукъалахь, вай ма бохху дӀагӀахь, вай клан дебар ю, наггахь бен ца яхахь, хӀокхунах йохуш видеош йохур ю вай. ГӀазкхашна дайн быть может, вай маттахь аьлча, хила там бу вай дӀайоьдуш КВ йолуш Clash of Clans чохь стрим ян. Делахь и маца хир ду ца хаьа, дош ца ло шуна. Дика хир ду тӀаккха. Шуьца къамел дийриг Дауд вара, хьоме доттагӀий, хьовсарна баркалла шуна, Дала мукъалахь хезар ду-кх вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.